Ayaw ko insabla, maldang makiramdam, kay kayong ikogan, kakong kaluburan, ang manong polosa, kapuking umpisan, pahuli na puning, kakong kaluburan, maluwat kuning belwan, abetang Chuk Santos, pupugayan kepo, at parang alante, karinggang mayapa, iwanang masanti, iyan po'y Chuk Santos, keking kaluburan, tepe na ning traffic, siyudad mabalakat, patupad ng maya, ting batas trapiko, biyasang mamakiabe, lalo't karing driver, gagalangan depo, king pamakiabe na, may kasipagan niya, king katungkulana, atin niyang tipangan, king gustong palakat, walang sisipitan, lalo't karing driver, yaning kikatamong, ayas sa ang tulig, at kotang traffic na, Chuk Santos na po, yan ang ausanda, na numang problema, huling maluwag niya po, pepe karing traffic, yan ang ayasan, daring motorista, nung muna may ngaki, lupayang masugid, kotse akayabe, uni Chuk Santos, saludo ka abe, king pamakiabe na, maghanap ng tao, eyapi kasaman, meging presidente, nening asosasyon, kita ng magiya, magobra City Hall, bisan metong nala, membrong opisyales, pahuli na puning, masanting tungkulan, mumunang termino, ning pamanungkulan, may maaking abiyas, karing empleyado, sakyan ang servis niya, at ang kanang tune, may kapontuya ba, kita ng magiyak, king kaduang termino, may walayang kalma, paulit na puring, ang Bombo City Hall, diretsahan niya po, alang katakutan, basta't kapakanan, daring empleyado, nanupay nga sabi, tamo kang Chuk Santos, at tunay ka balik, malugod pamilya, kayang panapili, ipami kalugod, kita mga linuan, yung dating ibatan. Alalang nga sabi, tinggang kayabi na, kita ng City Hall, masanting telakan, ting kapag nasana, lumapit kang nanay, tatang at tatangyak, pag-checking dirane, uling malugod yay, gobernador tamo, kita ng Chuk Santos, kiti siyudad tamo, nga ng mga mano, karing maldang tao, maswerte ko kiti, siyudad mapanakat, alag aliwa, ikaw nga manuan, yapi ni Chuk Santos, kiti siyudad kamo, wala mo pinkano, tindang gobernador, pauwi na pinding, kalukuran tamo, nukarin medala, panema muntukan, meging presidente, Severa Comoners, distriktong patupad, na peace and order, ang poing seguridad, na rin sa division, pache mag-reunion, na laring tabats na, ketang alba
Mater, Eskwelang Piyarian, St. Anthony College, Ingka kung amanwan, pirmi ang aktibo, nanuman okasyon, inya po tang ala, iyo po Wichok Santos, kabats eya bubin, kompleto yung eskwela, ilang pulong banwa, na puing nilabas, eya po bitasang, migbayong Chok Santos, at lalong-lalo na, ginong mamiglalang, panetang mamahus, e natapapure, di mayo pa yung Diyos, malukot at tune, takala salamat, ing payabot ng Diyos.